suara-suara aneh itu datang lagi. Kalau saat-saat kerja malam seperti ini, ada suara-suara yang cukup membuat saya penasaran. Kita cari suara apa? Wow. Saat kerja, suara aneh itu ada. Apa ya? Dari mana asalnya ini? Dari luar rumah kah? Rumah saya memang di belakang samping masih kebun-kebun gelap. Ada anjing lewat. Di sebelah rumah saya ada rumah tua. Suara apa ya? Bingung juga kita. Yuk kita cari. Nah. Suara mengetuk tembok. Ada suara sedikit tertawa. Ada juga suara tokek. Apa ya? Dari mana suara itu? Beginilah suara kerja malam. Ini di depan rumah ini. Di depan rumah, tapi suaranya menghilang. Kita cari sebelah mana ini suara-suara malam. Kalau kerja malam membuat bulu kuduk berdiri. Kita cari ke belakang. Nah, dengar. Dengar. Ada suara yang ngobrol juga. Tapi dicari-cari nggak ada. Oke bosku, jangan lupa subscribe-nya, like, and share agar roda terus berputar.
bingung. Kita akan coba di mana suaranya. Bingung kawan. Oke bosku, jangan lupa subscribe-nya, like, and share agar roda terus berputar.